kembali lagi bersama saya Bendol Petualang. Hari ini kita akan berpetualang di sungai-sungai. Kita akan menyeser bahasanya. Kita akan mencari ikan-ikan kecil dengan menggunakan jaring atau kelambu lah. Seperti apa keseruan kita pagi ini? Jangan lupa tonton terus Bendol Petualang. Kayu kan lebih baik dan mengisor. Wih, goblok tenan dia pagi. Saya pecok aja iku nih. Di peso nih. Di peso nih. Di peso nih, Mas. Di peso nih juga peso nih. Pecok. Iku bacok sisan. Yo. Nangis udah. Coba. Iwa Emma. Sendale. Ikuti terus di Bendol Petualang.
dulu.